ויהי אחר הדברים האלה חטאו משחי מלך מצרים והאופי לאדוניהם למלך מצרים ויחשוף פרעה על שני סריסה ועל שר המשחים ועל שר האופים ויתן אותם במשמר בית שר הטבחים אל בית הסוהר מקום אשר יוסף אסור שם ויפחות שר הטבחים את יוסף איתם וישרת אותם ויהיו ימים במשמר ויחלמו חלום שניהם איש חלומו בלילה אחד איש כפתרון חלומו המשקה והאופה אשר למלך מצרים אשר אסורים בבית הסוהר ויבוא עליהם יוסף בבוקר ויער אותם והנם זועפים וישאל אצל יוסף פרעה אשר איתו ומשמר בית אדוניו למור מדוע פניכם רעים היום ויאמרו אליו חלום חלמנו ופותר אין אותו ויאמר עליהם יוסף הלא לאלוהים פתרונים ספרו נא לי ויספר שר המשחים את חלומו ליוסף ויאמר לו בחלומי והנה גפן לפניי ובגפן שלושה שרירים וכפורחת עלתה ניסה הבשילו אשקלותיה ענבים וחוס פרעה בידי ויקח את הענבים ויסחט אותם אל כוס פרעה ויתן את הכוס על כף פרעה ויאמר לו יוסף זה פתרונו שלושת השרירים שלושת ימים הם בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך ואשיבך על כניך ונתת חוס פרעה בידו כמשפט הראשון אשר היית משחהו כי אם זכרתני איתך כאשר ייטב לך ועשית נעים עדי חסד והזכרת אני אל פרעה ועושית אני מן הבית הזה גרונוב גונבתי מארץ העברים וגם פה לא עשיתי מאומה כי שמו אותי בבור ויער שר האופים כטוב פטר ויאמר אל יוסף אף אני בחלומי והנה שלושה סלי חורי על ראשי ובסל העליון מכל מאכל פרעה מעשה אופה והעוף אוכל אותם מן הסל מעל ראשי ויען יוסף ויאמר זה פתרונו שלושת הסלים שלושת ימים הם בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך מעליך ותלאותיך על עס ואכל העוף את בשרך מעליך ויהי ביום השלישי יום הולדת את פרעה ויעש משתה לכל עבדיו ויישא את ראש שר המשחים ואת ראש שר האופים בתוך עבדיו וישב את שר המשחים על משחהו ויתן הכוס
על כף פרעה מת. שר האופים תלה כאשר פטר להם יוסף ולא זכר. שר המשקים את יוסף וישכחהו.